taking over? Yeah, I'll take it. Yeah, we're taking over this town. Sorry? What was I've had lunch? I'm at lunch now. So I had lunch for the first time. I can go market. It's really good. I stand, when they're all coming out, I stand beside the big post and she look, and they look at me and they want to go around. They all want to go down. And they look at me and then they go. Formidable. That's what you are. That's what your son said at his 21st. There was a Tango trip before. It was, I didn't know it. Yeah. Tommy Engel was sitting out here. Looked like someone afterwards. When he got back in, a couple minutes later, looked like Tommy was gone. You see him? Sorry? Yeah. Yeah. Yeah, Tommy was almost inconsolable. They all do. I don't blame them. What was that? This is camera 1 and camera 2. Can you please turn your back to the So, What? how's that? I was going to start tracking on the teams now. A bit slack in the control room, aren't they? Alright? A bit slack in the control room. Must be Yes. having their lunch. Yeah. On AWOL. Starting together. Quiet there. Tired. Long day again. Sorry? Long day again. Oh, 11 or 8 or whatever. But we'll just see what happens later. Because there's not obviously many games. So lots of gaps to sit around. Yes. Yeah, we've got three teams through, but elite men. Yes.
they had two. They've had 1 and 2. Oh, Yeah. there's the Bucks. Yeah, these guys got some. Sorry. You got at least one. How many's on that list? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 2 subbers. Camera. Pulley. Pardon? On the pulley, the camera moving across the centre court. Saw the women after the game and Alice in the field where she's They don't want Alice Vanderwood. from the women's league. Yeah, she's feeling a little bit off. Got sick. 日本の皆さんこんにちは。第21回水中ホッケー世界選手権大会、日本はマスターズのカテゴリー、つまり35歳以上のチームで出場しております。予選リーグは一昨日で終了しましたが、日本は0勝7敗で8位でした。昨日から順位決定戦が開始しました。昨日は1位のアメリカと対戦しましたが、22対0で完敗しております。今日は、カナダとの対戦となります。カナダとは予選は17対0で完敗しております。昨日はですね、チームの中心キャプテンの高坂選手と、守護神の山田選手が体調が整わず出場できなかったので、交代選手なしの6人での厳しい戦いとなりましたが、そのおかげで今日はですね、山田選手は復調して、今日は戻ってきております。なので今日は7人で対戦します。さあ始まりました。今日はですね、前回ちょっとお助けいただいた、オーストラリアに来ている留学生のですね、安田清代さんも放送室にいらっしゃいますので、またお話しできればなと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はちょっともしかしたら水中カメラの操作と同時にお話しすることになるかもしれないのですが、位置変わりましょうか。そうですね、ちょっと今機械が、はいはい、ちょっと機械が操作の問題があるので、私が移動しましょうか。そうですね、はい、ありがとうございまちょっす。とちょっとなんかこれはい、すみません、ちょっと今実況できませんでしたが、日本が1点入れられているという状況です。水中ホッケーは12人の選手が今回大会選手として登録できまして、そのうち6人がコートでプレーできます。4人が交代ゾーンに入れます。随時交代ができます。さらに予備選手が2人ほどいて、全部で12人の登録なんですが、日本は全部で8人で、さらにですね、今回1人キャプテンがいませんので、今日は7人ですね。そうですね、キャプテン交代が1人なんですけれども、キャプテンの欠場は惜しいですね。はい、はい、わかりました。ちょっと今ですね、カナダのコメンテーターの方来られましたので、ちょっと安田さんが一旦、交代いたしました。さあ、ちょっと状況がわからなかったんですが、今2対0。見えないですね。ちょっとこのモニターはなぜか点数が出ないんですけど。And Canada now off the strike. John Harlan, number 10, driving things down quickly up the side wall. And they pass it out over to the middle of the pool. Japan, good defensive maneuver there, trying to pick the puck off Canada, forcing Canada to the outside wall. Canada looking for an opening here and an opportunity, trying to get things through, and they make the big flick.
And it looks like that one managed to squeeze through, so we have a goal for Canada. はい、カナダのゴールが続いております。日本が今これ3点目が入ったということですね。今3対0でカナダがリードしています。And goal by Canada by number 7, Richard Andrade, 3-0 for Canada. Canada in white, Japan in black. As we get set again on the strike. 今日は日本が黒ですね。黒のスティック、黒のキャップ、そして紺色の水着をつけているのが日本、白がカナダです。A good drive by Canada. Japan pushing Canada back, and a nice attack play here as Canada's forced to swing around to the far side. お、いけ。お、ナイス。Nice attack by Japan there, keeping Canada 吉海選 on 手 the は wall. ディフェンスですけど今日は上がってきてますね。そしてディフェンスの9番守護神山田選手。Oh, and a nice little swing play off the wall there. Oh, but a good interception by Japan. Oh, and a call on the play as he had a short breakaway there. The call was just before that. But advantage puck to Japan with Canada now pressed back in their アドバ zone. ンテージパックですね。日本の攻撃からの開始です。さあ7番 And の a 武 good 田選手 flick から by Japan to the forward 日本いいですよ。さっきいい感じになりましたね。 as he よし stays よしよ down. し。 Oh, just よしよし。 got a little bit away エイト from マ him ン、 there. エイトマン負 Popped けるな。 out. And Canada now swinging it off the しっ wall かり as 日 they go 本 to も open つ pool いていって space. ますよ。はい、この青いフィンは山田選手ですね。今日復活した山田選手。日本の守護神。山田大輔選手。 And Canada on the far side now. さあ、ゴール前での攻防が続いています。 Number 10, John Harland. And they drive to 粘ってます。 goal. 粘れ粘れ。 Oh, よし、 Japan よし、よし。 intercepts that one. 粘ってるが、And they make a big flick. Oh, and a stop, but it just deflects off the stick and drops into the goal. パックが飛びますね。 And that'll be a goal for Canada, number 4. ゴールが上手ですね。ライブチャットはないですね。ありますか？ So Canada, number 14, swinging in and finishing that one off. Andrew Westbrook with the score. Just under 9 minutes 4 left to 対 play 0 in the とリ first ード half された here. 状態で、 And we go back underwater again. And Japan forcing Canada out to the far side wall. パックをキープしてますけど、 As 日 they go on 本 the 積極的 attack. に攻めてま Just す。 lost his stick there briefly. で、この3番の多田根実選手、昨日もいいプレーしました。 Good move by Canada here, driving the center of the pool. キャプテン Now が they いない cut 日 to 本 the チーム、 outside. Oh, and 7 a 人 big しかいない日 flick 本チーム、 by Ben Lee. 副キャプテンの多谷選手が今チームを指揮しています。 Canada stays on the 8番の drive. 守備に定評がある吉海選手。 And a 8番。 great defensive drive 不思議。 now out of their zone by Japan お as they go to the far side of the pool, サイドに far 持 wall. っていってますが、カナダがキープしてますか？ No, I was going to say it just doesn't bounce around. And they go to the far side of the court there in the さ corner. あ壁際で日本が守ってます。And Canada now trying to drive the Oh, goal. They nebatte make aる? little back flick, and it looks like これは that may have hit the tin. We're just waiting for the referee's 入った。 confirmation on that. And they do. That's number 14 again, Andrew Westbrook. Finish things off for Canada. So it's now 5-0 5 for 点目 Canada. が入ったようです。1分間のタイムアウトを前半に1回、そして後半に1回取ることができますので、交代要員が少ない日本チームは積極的にタイムアウトを取っていきたいところです。今、交代ゾーンに1人入っています。カナダは4人います。 And back underwater we go to our center court cam. Canada getting ハ to ン the デがあ strike る状態 first. ですが、
A good little それ push ぞ play れが up でき the ることを middle 一生懸命 here. やります。よし。 Oh, and a nice drive by number 7 by 中央突破。 Canada, racing all 守 the れ way. 守れ守れ。 Oh, よ and し。 great よし。 defensive 大好き守っ play た。 by あー、 Japan, 押し込まれ holding him た。 on the corner of the drop, but it looks like it flicked over into the goal. Oh, and they're あ、 saying 違い no ますね。こ goal れは by Canada as they push that in with a カナダ glove, のファウルを and they'll 取ら pull れ the play て、 back. And Japan getting an 日本の advantage アド puck バン out テ on ー their ジパック 5 meter ですね。 line. 相手がファウルしたときには、ファウルされた側がから攻撃開始で、相手が3メートル下がって始まります。 Japan tries to work things out. They make a flick right to the Canadian backfield. Canada steals that, drives right back in. Japan, though, not giving up and pressing Canada back out. Canada circling around to the far side. Japan still trying to get things going on their defense, and Canada just pushes that one right in on the corner. And a goal for Canada by number 12. 6点目が I 入って believe し that まい was ました。 finishing that off. So Canada appears to be, oh, goal by number 7, Richard Andrade for Canada. And a nice finish. And with that, Japan is going to take their そ timeout こで with about 日 5.5 本 minutes が left. タイムアウトを取りました。さあ、しっかりとここで休憩を取りながら後半に向けて話してほしいと思います。さあ、放送席にいるキヨさんにですね、今日日本の水中ホッケーの日本のすいません水中ホッケーのパックをですねちょっと持ってきてみましたので、この前ね実況の時に 1.3 キロのパックという話をしましたけど、ちょっと持ってみて感想を聞かせてください。よいしょ。 Alright, so the timeout is now over, and we're back to the play. Back underwater we go to the center court camera. Canada in control of the puck こ once れを again. ですねだけ飛ばすんですよ。だからここにね回転かけて And they start to work しっかり飛ぶ things down the side of the パックを左 pool. もらうと皆さんびっくりします。 Japan having to retreat back into their zone, but they hold it up on the wall. Nice job by number 8 there for Japan. さあ Canada tries to swing things across and open up the play as they go to the far side wall. Both teams battling there at that far side wall, looking for an opening. Canada getting pushed over towards the corner. Japan on the defense here. 守るときにですね And Canada pops it in just on the corner by 持って number ターンをしてし 10. まうとですねその瞬間に押し込まれると Number いう 10シーンが finishing 多 that かったの off, で John Harland なるべくですねこうサイド側に from 遠いところ the にですね GTA area 持 of っていって Canada. ディフェンスをしたいと And a nice finish. そういう作戦ではないかと思います。 So さあ前 now 半が Canada, 残り I 4 believe 分となりま 7-0 した。 with 4 minutes left to play in this match on the court 1. We have a number of games still coming up yet today on both courts. Some exciting underwater hockey. さあ And Canada 7番 picking the の puck. They 武田 drop 選 to 手 the back and 武田選手は pushing forward once more here. スピードがある選手ですからパックを奪うと一気に持っていくことができます。武ちゃんマン Canada choosing to just hold it along that wall. Japan now 9 picking 番 the の puck up. あー And a nice pick play by the 山田選手の forward, but Canada regains possession. 真ん中にやられた守れるかよしよし And よし they try to 5 attack 番 here. 伊藤ちゃんナイス Canada 伊藤 cuts ちゃん through to the middle and makes a big flick. And they 飛ぶな manage to punch it through and get it into the corner once more. この重いパックがあんだけ飛ぶんですよ。もうちょっと信じられない。 As we す see the ごいね。ねえ、そう forward Canadian line there. Ben Lee, I believe that was number 3 coming through. いろんな飛ばし方で飛 Finishing ぶん that です off よ and well done by Ben. The big flick getting through to the tin.
So with 2 and roughly a half minutes left to play in the first period, Canada appears to be well in control at this point. 今は And Canada now cycling around 点 in the 目が取られたところです backfield. かね。ちょっとモニターで点数表示がされないので、コートを見てもこれ8-0 8-0, 逆光に見え yes. ないですね。 Currently for Canada. The first half, Japan watching the Canadians, keeping them to the outside wall here. Canada brings it off the wall. They cut back across to the far side. Forced to curl around, drop to the backs. Oh, Japan trying to pick him there. Can't quite get him. おし Number 8 for Canada now, driving forward, Kyle 田中 Pepper. 選手 And they make the pass across. They're trying to open the play up here. Canada onto the 田 far 中選手に side. 体格負けてないですよ。田中 Japan 選手 down は on the おー defense end. He picks it. He Nice, gets nice. it cleared out 外 to に the 出します。 corner. はい中央での勝負を避けます。さあ、まずは外に持っていって、そこから And Japan カウンター now を仕掛けたい日本。 trying to hold it up on that far side wall. チャンスはあると思います。 Canada trying to get their backs in there. Now あ they ー start to drive towards the goal. They come down the backside. お粘ってい Japan る。粘っている。 intercepts. Canada よし、 looking いけ to いけ open up. よしよし And he makes a big あ pull out of the zone there. 惜しかった。 Can't quite get it as 7 Canada 番の picked them. 武田選手が持っていこうとしましたね。 And a big flick Nice. off the Oh, back Shimon wall, and it Watson. looks like that may have bounced in off the corner. We're just waiting for the これ confirmation は from the 入りまし referee. た。 And yes, it 9点 was 目。 goal by Canada. And that's goal number 9 for Canada. We're just waiting for the confirmation on the scorer. And again, Andrew Westbrook putting that one in with 30 seconds left in the 日本 halftime. は交代は1人しかできませんが、今1人交代して That should pretty much run down the half here. 頑張ってほしいと思います。 And both teams off the wall. Canada Oh. quickly off the strike, try to cut down the 勢いがありま middle. すね。 Japan stops them there as they try to make one big push here just before the half ends. And that's going to be halftime, I believe, before Canada can get down there. あ And it is. That's the halftime. So at the half, it's 9-0 for Canada. Canada looks like they had well control there in the first half. Japan making some great defensive plays there. Just had some struggles trying to get out of their zone and start to get into Canada's zone. 前 Good 半 job. の15分が終わりました。後半の3分です。ちょっとですね、カナダの実況の方に質問してみたいと思います。Before you ask to me so many questions, Yes. so today I want to ask few questions, okay? Okay. Okay. In Japan, there are many areas where swimming pool and other facilities are not freely available, especially after the pandemic. Yes. So swimming pool have become more and more strictly available. So probably on average, player can practice only once or twice a week. So how about in Canada? How often do Canadian players practice? So we have many clubs in Canada and in various parts, and most of our clubs practice anywhere from 1 to 3 times per week. Really? I see. It depends on the location. Like Japan, very restricted in some areas. I see. But not so much because of COVID. It's more so because they have a lot of groups: water polo, synchronized I swimming, I see. speed I see. swimmers, and then of course underwater hockey. So yes, we have a lot of sports, and so How many clubs are there? How many your clubs in country? Yes, Canada? underwater hockey. for Canada, I would say we probably have at least a good 20 clubs 20. across I Canada. see. So we have a number of clubs. I see. May I ask one more question? Sure. In Japan, there are not many deep
water pool like this, and it's not easy to practice in such deep pools. So most players usually practice in pools that are about 1 meter 20 centimeter or 40 centimeter deep. And is it possible to practice in such deep pools in Canada? It, again, depending where we live in Canada, we have different types of pools. We have some deeper. The pool where I am located is only maybe 1.5 meters deep. Oh, I see. We practice 2 times a week. But another pool we have, it's almost 4 meters deep, 4.5 meters. So we have some deep pools and some shallow pools. I see. Okay. And it looks like that's going to be the halftime. 後半 So we'll get started here again. はい。 And Kazoo, the team is looking good. They've tried really hard in the first half. We'll see how they do in the second half here. So Canada coming up the middle off the strike here. They get it up to number 8, Kyle Pepper. Oh, good interception by Japan there. 後半戦ですね。 And they're looking for some help. Oh, Canada jumps in to attack him 惜 as し he い was looking for some help. And a good interception by Japan 日 as 本 they のチ try ー to ムはで push す it ね、 out オースト now. ラリアに来てかなり技術が上達している選手がいます。 Canada swimming around to the far side. Japan tracking them across the pool. Canada again trying to come across, and they オ open ー the ストラリ play ア up. バックをキーパーうまいな。 And a big flick. あ、すみません、オーストラリアのカナ And ダか。間違え oh, and a big Ah. flick into the tin. And that looks like it is a goal by Canada by number 5. And that's Martin Tanguay shooting the puck in from the long flick. And a good job by Martin. 10点目ですね。10対 One 0 of と the いうことです longtime ね。 supporters of underwater hockey in Aye. Canada from the Camo Club out of Montreal, Quebec, Canada, 横に今ね、along with 安田 his さんがいてくれて、 teammate 解 Richard 説が話している英 Andrade, 語の also 要約 from を私に伝えてくれ Montreal, るの Canada, で、 and とて Robert も助か Duquette. ってます。 And so both teams back at the center of the pool. Canada trying to come back into 6 the 番の上田 inside. 選手も They go for the 怪我をし pass. ての出場でしたけど、体動いてますね。 Good 新 stop by 幹線 Japan. の運転手をしています。 And as Canada tries to cut across, Japan shuts that down, and they're forced to go back outside. But now they bring it back in once more, looking for the pass up to number 11, Adam Jokes. And we have a call on the play against Canada. Oh, and it's going to be a 2-minute penalty against Canada アドバンテージがありますね for the dangerous shot. 日本の攻撃です。 So Japan now. ちょっと Japan 今 now with the 放送 advantage. 一緒に喋らないようにということで、私たち両方とも注意を受けました。はい、気をつけます。どうぞ。 So Scott McNeil in the penalty box now for Canada. 6-on-5 for Japan. よし、いけ、6番の上田選手、いい動き決めてました。そしてエイトマン、そして山田選手も頑張っている。頑張れ、取られたけども、ここでチェック。 And Japan doing a good job よし、 applying 池 pressure ミ there. ノル、And a こ stick れ infringement も against カ Canada. ナダのファールかな。違いました、すみません。日本のファールでしたね。カナダのアドバンテージからですね。 So 1 minute left in the penalty to Canada. As they try to charge here, even though down a player, 5-on-6. And they flick towards the corner. Another goal for Why Canada. not?
And goal by number 7, Richard Andrade.マスターズカナダの7番の選手は30年以上 So Canada 水中ホッケーをやってるそうです。 well in control, it seems, of the match so far. 5 minutes gone in the second half. 30年前、1993年。日本では誰もやってなかったでしょうね、まだ。よいしょ、おー、飛ぶなー、うまいなー。さあ、エイトマン。うまい、お、エイトマン、ナイス、ナイス。いけ、吉川、いけ。あー、取られてほしい。 Canada intercepts once more there. 吉川さん選手のいいプレーがありましたね、今。おっと、7番の武田選手、そして9番の守護神、山田大輔。あー、持っていかれた。ここでチェックに入っているのは2番の田中選手。 Oh, and a good stop by number 7 for 日本は必死に Japan. 守ってます。頑張れ、頑張れ。あー、よし、ナイス、ナイス。よし、うまい、うまい。田中選手守った。あー、粘ってる。あー、惜しい。 And Japan doing a good job stopping that, but Canada managed to get the possession again and pick that, curl around, and pop it in the corner of the tin. 7番の武田選手が最後まで粘ってましたが、惜しくも。 And so another goal for Canada by number 7, Richard Andrade again. Just under 9 minutes set to play in the second half. And 12-0 right now for Canada. So 今 Japan, 12対0という状況です。 Japan pushes them out to the far wall. さあ、日本は1点を取ってほしいですね。ターンがうまい。ターンがうまい。パスがうまい。しかし、よし。2番の田中選手、ナイス。そして3番、多谷選手、惜しい。でもしっかりとついてってますね。 Good defensive play 日 by 本選手しっ Japan かりついてってますよ。 as they push Canada all the way to that far wall. で、これは副キャプテンの多谷さん。多谷選手が今日は攻撃も守備も活躍してますね。よしよしよし。よし。 Oh, and a nice stop これ by はナ Japan, イス。 number これ 8 there. は8-1ですね。吉川選手、粘ります。あー、持っていかれた。粘れ粘れ粘れ。あー、飛んだ飛んだ。これ粘れ。ゴール前の勝負。ああ、こう上がったところを And 狙わ a れちゃいま nice したね。 curl drop pass, and then push up to the 呼吸 forward. も限界になりますか And ら a goal ね。 for Canada, number 何回も 4, Scott 潜って McNeil, finishing off the play. カナダの猛攻、粘りましたけども得点を取られてしまいました。さあ、これは And with that, 日 Japan 本が will, タイムアウトを取りました。 will take their 後半の timeout, タイムアウトですね。 and Japan, as we've seen here, they came with a few more players, but I タイ believe ムアウ your トを取る players ことがで were, きます。 sorry, I believe your players, you had a couple of players were sick. Yeah, so they're only, he's filling out still. So unfortunate for Japan, they've had some struggles. But and they are playing with all heart. 6 players in the water is Yeah. very difficult to do with no substitutions. So Today we have we are 7 players. Seven Yesterday players. we were 6, 6 yesterday. Oh, sorry, 6 yesterday. That's right. I remember. and we did competition with America. Oh, there we go. Yes. Yes, it's nice to have at least one substitute Yeah. today, Yeah. for sure. さあ Okay, 日本は so 人数少なくて大変だねというそういう話なんですけど、昨日は6人で戦った日本、今日は7人、交代1人、後半になってくると答えますね、これはね。これは呼吸を止めて競技しているので、やっぱり休憩とか交代がですね、やっぱり必要なんですけども、
なかなかその状況が許されない厳しい状況です。高坂キャプテンは明日は復活してくれると信じてます。Canada trying to drop it back, but they decide to push forward again along that far wall. Try to open it up now in the middle. Look for the pass over. Oh, and a nice stop byナイス Japan. ナイスいいぞ。Oh, but Canada picks it back up again. And they pop the play back into the 3メートルの長さのゴールに So goal scored by number 入ればゴールで11. すね。ゴールの中に溝のようなものがありますけども、壁側にものゴールに当たれば得点となります。さ Scored あ、 by number 4 11. 人 Adam 交代 Jokes. してる羨ましいカナダチームは4人がリフレッシュして入ってきましたけども、いいですね。まあ、今できることを一生懸命やるしかないですね。So 5.5 minutes left to play in the match. さあ、 Nice attack by 3番 Japan. のミノラッチョ、お8番の吉海選手ですね。エイトマンうまい、エイトマンうまい、エイトマンうまいんですよ。いい動きなんですよ。 Nice flicks by Japan, and they start a マ breakout イクが入 there. ってないかもしれませんけど、横で安田さんと会話をしてます。うまいですね。持ってこられたが、この真ん中、粘れ、ここで、よし、入ってますね、2本。そして2番の田中選手ね、何回も奥さん大好き田中選手と言ってるんですけども、自分でプロフィールに書いてたんですよ、自己紹介のところで。 Oh, good stop by Japan. They had numbers down. Canada trying to swing away to the far side. They drop pass back. 私と田中さんだけじゃなくて、 Japan stays with them. プロフィール Canada に looking 書いて for あったの help で、 to the far 私 side. も And 紹介して a ます flick けど、 into the goal by number 2, Robin Duquette, I believe that was. さあ、ゴールが入っちゃいましたね。残り4分半。 Finishing that one 苦 off. しいところですね。 And so with 4 minutes left to play, Canada up now 15-0. 昨日実は日本は Late in the 6人し second か half. いなかったので、一瞬危険ということも考えたんですけども、 As we get set for このルールでは4人以上いれば strike ゲームに出れるという play こと here で、6人で戦いました。今日は7人。 Canada driving down the short wall again here. A nice pickup by Japan. Tried to do a little under the body maneuver there with the puck. Japan jumps as they try to cut across the middle of the pool. Oh, Japan now on a little drive here. And a call on the play. Foul. Obstruction and one player going out against Japan. So Japan will be down to 5 players now. これは耐水表裏耐水あらそうですね。日本チームこれは So number 5 going out for Japan. 日本 I believe の it's only a 1 伊 minute 藤選 time 手は penalty. 耐水となりました。日本5人しかいません。相手は6人。苦しいけども粘れ日本。もう潜るしかない。山田大輔選手ずっと潜ってる。Oh, and it squeezes in the far side by number 4, Scott McNeil, I believe, for Canada. 吉海選手ですね。8番の吉海選手、エイトマンなんですよ。はい。はい。 And it was actually a この大会から 2-minute 8番 penalty にな for ったんです obstruction against Japan. So we'll be out for just a little bit longer. We have just over 2 minutes or so left in the match. Canada getting there, swinging it wide to the far wall right away. さあ、日本は1人いない中でどう守るか。
伊藤選手はあと50秒水中に戻れません。もう疲労困憊の日本選手なんですけどね、伊 Puck sat 藤 out 選 there 手 for だ a け second 元気 on なん the です far よ。 wall. 毎日、今日も朝ね、ホテルの窓からね、ギター持って海岸歩いて、多分ギター弾いてました。もうそうなんですよ、もう超人伊藤選手が、そう戻りますよ。伊藤選手は異色のプレイヤーなんですよね。他の選手、大体水泳とかやってる方が多いん And ですけ that ども、 scored, I think はい、 that was 伊藤選 number 手は主に 8  ギターなんです。 goal for Canada. Yes, it was. 器用 Kyle なんですよね。 Pepper. 何でもできる選手です。今17対0ですか。はい。残り1分 And so we're in ち the ょっとです last ね。 2さあ、苦 minutes しい of the ところ。 match. Any foul, 伊藤 and 選 we'll 手 stop が the clock. 戻れるかな。 And the penalty's now over for Japan, so their player will be coming back into 伊 the 藤選 water 手戻り now. ましたね。よし。さあ、1分、耐水で休んだ伊藤選手が最後に見せてくれると思います。残り50秒。これは粘って終わりたいですね。粘って1点取りいく。うまいな。ハンドリングがうまい。うまい。スティックワークはとても上手です。粘れ粘れ粘れ。お、粘ってるか？お、粘ってる粘ってる。お、粘れ。 30 seconds プシュプシ left. ュプシュプシュ。粘れ。 20日本 seconds. 必死に守ってま Japan す。 trying to hold them out. いけ、山田大輔選手、お、頑張れ。 Oh, just そして catches that before it rolls into the よ tin. し、甲斐選手もいる。粘っている。粘って終わろう。あと7秒。点取られるな。 And that's 粘れ looks 粘 to be れ。 like it's going to run out the clock here as time expires. And Canada with the win 17-0. And a great job by Japan playing with only 7 players. Well done for Japan. I know it's tough with a full 10, but it's so much tougher even with only 7. So はい、ありがとうございました。今、はい、励ましていただきました。Thank you very much. thank you very much for the honor of having Canada play Japan. It's been our pleasure for sure to play you today. 17対0で、日本は敗れてしまいました。はい、今日これを見ている皆さんですね、なんだ、日本は負けが続いているじゃないかとかですね、点が取れないんじゃないかとお感じかもしれませんが、しかし、これが現時点での世界との差です。おそらくこの動画もずっと残るものだと思いますが、ただ10年後、20年後、そしてあるいは100年後にですね、今回の大会の日本チームの戦いを振り返り、日本も最初はこんなに苦労していた時代があったんだと、今は強くなったけどと振り返る時が来ることを願っています。日本のサッカーもですね、今はアジアでも最強の国でですね、世界の強豪と互角に戦ってますけども、日本にサッカーが伝わってから実は国際大会に出るまで44年間かかって、その1917年に初めて日本代表チームとして国際大会に出るようになったんですが、その時には当時の中華民国にですね0対5で敗れて、フィリピン代表にも2対15で大敗しています。アジアの国々にこれだけ負けるということは、当時世界の国々にはとても歯が立たなかったと思います。しかしそれから100年、今の日本のサッカーの強さは世界中で知られています。今回の水中ホッケーの日本の戦いも、日本の水中ホッケーの創世紀の時代として記録に残り、そして数十年後に世界の強豪の仲間入りをした状態でこの大会を振り返ってほしい、そんな時代が来ることを願っています。まずは競技人口の拡大、練習環境の整備が何より重要です。この動画を見て我こそはと思う方はぜひぜひお声掛けください。一緒に日本の歴史を作っていきましょう。今日敗れた日本、明日は、今戦っている南アフリカと中国の、敗者と、対戦することが決まっています。これが7位8位決定戦になります。明日の日本時間の朝7時からとなります。朝早いですけれども応援をよろしくお願いします。今日はありがとうございました。
1406 gig. Time. 3 o'clock, yeah. Time now. It's 25 to